Dyma chi stori Mabon, Fab Modron. Amser maith yn ôl, roedd brenin o'r enw y brenin Arthur. Ac er mwyn I Culhwch cael priodi ag Olwen, roedd rhaid dod o hyd I Mabon. Mabon Fab Modron oedd wedi gael ei gipio oddi wrth ochr ei fam pan roedd e dim ond dwy noswaith oed. Ond y broblem oedd, doedd neb ar wyneb y ddeir yn gwybod ble oedd e. Wel, meddwl brenin Arthur, dim un o'r bobl ar wyneb y ddeir yn gwybod, felly mae rhai gofyn i'r anifeiliaid. A'r anifail hynaf rwy'n gwybod amdano fe yw mwyach cilgwri, felly cerwch chi, cai, bedwyr, gwrhyr gwastadiaethoedd a chynddylig cyfarwydd, cerwch chi I ddod o hyd I Mabon. Felly dyma'r pedwar yn chwilio a chwilio, ac o'r diwedd ffindio ei hunan I mewn I goedwig hyfryd o goed bedw. Ac wedyn clywed cân hyfryd ar y deryn di. Mwyach cilgwri, meddyn nhw. Dyn ni'n chwilio am Mabon Fab Modron. Oed ti'n gwybod unrhyw beth am ei hanes e? Edrychodd yr aderyn I lawr y dweud. Rwy'n hen. Rwy'n hen iawn. Pan ddes I yma, roedd rhywun wedi gosod einion wrth droed y goeden hon. A beth rwy'n neud bob noson yw sychu fy mhig ar ei ochr ddwywaith na gyd. Ac wrth wneud hynny, rwy wedi treulio'r einion I lawr I rhyw ddarn bach o ddur maent cyneuen. Ond, yn yr amser yna, dydw I erioed wedi clywed sôn am Mabon, na Modron I fam. Felly, os ych chi am chwilio amdano nhw, cerwch chi I anifail hunach na fi. Cerwch chi at carw rhedynfre. I ffwrdd â nhw, felly, I mewn I goedwig arall, coedwig o dderw. Ac roedd coed enfawr ar bob ochr ac yng nghanol o goedwig y ddwy goeden fwyaf erioed. Ond nid coed, mohonynt, o gwbl. Cyrn yn tyfu allan o ben carw enfawr. Carw rydynfre medr dynion. Oed ti'n gwybod unrhyw beth am Mabon neu fam Modron? Ac edrychodd y carw I lawr y dweud, rwy'n hen. Pan ddes I yma, dim ond creadur bach ifanc oeddwn ni, ac roedd y cyrd enfawr, dim ond fel pigau bach wrth ochr fy mhen. Ac fel carw ifanc, fe weles I meisyn yn disgyn I lawr. Y tyfu I mewn I goeden, a'r goeden yn tyfu ac yn tyfu, ac yn tyfu I mewn I goeden fwyaf o goedwig I gyd. A'r goeden fawr honno, bellach yn pydru ar ei ochr yng nghanol y goedwig. Dyna pa mor hen ydw I, ond serch hynny, dydw I ddim yn gwybod dim am Mabon na Modron. Ond, os gymerwch chi fy nghyngor I, cerwch chi I ofyn am creadur sydd yn hun na fi. Cerwch chi I siarad gyda tyllu yn cwm cawlwyd. Felly fwrdd â nhw I mewn I goedwig arall. Coed ew oedd yn tyfu yn y dyffryn. Ac oedd y lle yn dywyll ac yn dywel. Ac yn sydyn, cawson nhw gyd y deimlad bod rhywun i'r bedd yn edrych ar nhw. Edrych nhw I fyny. Ac oedd yna bar o lygaid mawr. Dyna oedd y dyllian. Tyllian cwm cawlwyd, meddyn nhw. Na geswyr y dyllian, oedd y brenin Arthur. Ti'n gwybod unrhyw beth am Mabon neu fab Modron? Wel, meddai'r dillian, rwy'n hen. Gade fi weithio ti pa mor hen ydw I. Pan ddes I yma roedd y dyffryn yn edrych yn union fel mae'n edrych heddiw. Ond wedyn daeth dynion a torri I lawr pob coeden. Ond mae'n amser fydyfodd y coed I gyd nôl. Ond wedyn, cynhedlaeth yn ddiweddarach, dyma rhagor o ddynion yn dod a torri pob goeden I lawr. Ac y goedwig welwch chi heddiw yw'r trydydd tyfiant rwy wedi gweld ers dod yma. Dyma pa mor hen ydw I, ond serch hynny, dydw I ddim yn cofio unrhyw un yn sôn am Mabon na Modron a dwi ddim yn gwybod ble I ddod o hyd iddyn nhw. Felly, mae rhaid I ti ofyn I anifail sydd yn hun na fi. Cerwch chi I siarad gyda geri'r rhonabwy ar ben y mynydd. Felly dyma'r pedwar ohonyn nhw yn mynd lan ar ben y mynydd, lle roedd gwynt cryf. Ond wedyn sylwedd ohonyn nhw, mae'n y tywydd oedd yn creu'r gwynt,
Ond a denydd enfawr, roedd eri'r enfawr yn dod I lawr, plygu y denydd a gweld y dynion. Eri'r hwnabwy, meddyn nhw. Negeswyr ydyn ni o ddiwrth y brenin Arthur. Dyn ni'n chwilio am Mabon, neu fam Modron. O ti'n gwybod unrhyw beth am eu hanes nhw? Wel, meddwl eri'r, rwy'n hen iawn. Pan ddes I yma gyntaf, roedd yna garreg enfawr ar ben y mannedd hon. A pan nes I lanio ar ben y garreg, roeddwn i'n gallu pigo ar y sir. O'n I mor uchel. Ond nawr wrth dim ond eistedd ar ben y garreg, rwy wedi ei threulio I lawr. A dyna hi nawr, garreg fach, ddinod ar y llawr. Ond serch hynny, dydw I rioed wedi clywed y Mabon na Modron. Felly, rwy'n argymell eich bod chi yn fynil I ni I lawr yr afon hafren mwyn dod o hyd I fy nghyfaill I eog llyn llwy. A dyma fe yn hedfan. Agor I adenydd a hedfan. Mae pedwar dyn yn dilyn trywydd yr erir. Edrych chi fan I gweld yr erir, cerdded a chredeg ar hyd y dyffrynoedd ac o'r diweddwr hyd i'r hafren. Dilyn yr hafren yr holl ffordd I mewn i'r môr ac yna lle mae'n agor allan i'r môr. Stopo nhw. Roedd yna bwll wrth ochr yr afon. Y sallon nhw mewn i'r pwll. A gweld bod rhywbeth yn symud. Gweld nhw'n llyged mawr. Cheg enfawr ac wedyn corff a phen yn dod allan dyna lle roedd yr eog. Ac bod llais yn dod o rywle, nid o gorff rhanifer oedd yn dod, ond o'r ddeiar a'r môr I hunan. Fi yw eog llyn llyw. Pryd mae'r lleiad yn llawn. Mae'r llif yn tyfu ac yn mynd o'r holl ffordd I fyny'r afon tuag at gair loiw. A trwy waliau gair loiw, rwy'n gallu clywed cân. Y gân drystaf glywedd neb erioed. Os dyna yw'r gân dych chi am glywed, dewch I ar fy nghefin. Ac yn syth dyma cae a bedwyr yn neidio ar gefin y pysgodyn, yr eog enfawr, a'r eog en. Nofio a nofio gyda'r llif, nofio a nofio yr holl ffordd I gael loiw, a trwy waliau cerig, roedd yna gân i'w chlywed. Gân fwyaf drist glywedd neb erioed. A dyma cae a bedwyr yn torri tyllau yn walia'r castell, mynd I mewn a dod o hyd I Mabon. Mabon yn canu, canu gân o dristwch a ddioddefaint. Codio nhw yn Mabon, ei godi a mynd allan gan ymladd o'r holl ffordd a wedyn neidio ar gefin y pysgodyn a'r eog yn nofio I ffwrdd gyda cae, bedwyr a Mabon ar ei chefin. Ac tro hyn, roedd Mabon yn canu, ond nid can o dristwch oedd yn canu, ond can o rhythyd.